صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سيكون كلامنا في هذه الخطبة، укх хьехамангахь, тахан вай беш болча хьехамангахь вай къамаьл хургда عن العبادات في الشتاء, Ӏай деш долча Ӏибадатах лаьца. Ӏан зама теркал а яь, вайна хьадоагӀар Ӏа хилар теркал а даь, цу Ӏай Ӏибадат дарах хургба вай хьехам. الشتاء, из Ӏа яхар, بستان الطاعة, Далла мутӀахьа хилара беш я из, йоах. Саг Далла мутӀахьа хила, дика хӀама хьаде аьттув болаш ха я из ала аьнна, беш аьнна цӀи яьккхай цох. ХӀана аьлча беш латача ара а ваьле, цу беша чура пайда эц саго. وميدان العبادة, Ӏибадата майдан я из. Майдане адам ара а даьле, цхьацца хьалхаваларах, кхыча гӀулакхах цхьацца белхаш дувц вай, из санна Ӏибадат дара майдан я Ӏан зама, Ӏа. الشتاء, Ӏа, ربيع المؤمن, иман диллача сага йола бӀаьсти я из. Вай цӀагӀа чуӀийна бӀаьсти хьаяьлча, арадолх вай, бӀаьстен бешара болх бе, кхывола балха воаллаш вола саг ший балха ваха а, хьанал къахьега а, иштта иман дилла волаш вола сага Ӏан зама бӀаьсти я шоана из, йоах цо. ХӀана, Ӏибадат дара хьа аьттув бола ха я из. فإذا أقبل الشتاء, Ӏа хьадеча, فخرجنا بغنيمة العابدين وربيع المؤمنين كنا من الفائزين بإذن الله. Ӏа хьадеча, вай Ӏа хьакхаьчача, цу Ӏан вай мукъа долаш йолча хана чухь Ӏибадат деш болча наха йоаккхаш йола фес а вай яьккхача, пайда баьккхача яхаш да из, дика хӀама хьадича. وربيع المؤمنين, иман долча наха йоагӀаш йола цу вай тхьовра хьаяьча беса, цу бӀаьстен чухь вай дика хӀама хьадича, كنا من الفائزين بإذن الله, цу Даьла пурамца даькъала хинначарех хул вай. وقد روى الترمذي, чу дийцад, في سننه عن عامر بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьннад. Пайхамаро йоах: الغنيمة الباردة الصوم في الشتاء. Фос яккхар, малагӀа фос я из йоаккхар? Атта йолаш фос яккхар марха кхабар да шоана Ӏан заман, аьннад пайхамаро. ХӀана аьлча ди лоацилга да, атта фос яккха йиш йолаш йола ха я шоана из. قال أبو هريرة, йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, يقول: ألا أدلكم, шо тӀанисде аз, على الغنيمة الباردة, феса тӀехьа атта йолаш, шийлача хана чухь йолаш йолча, Ӏеха а йоацаш, аттача феса тӀехьа. قالوا, цар аьлар: بلى, бакъда-кх. فيقول: الصيام في الشتاء, Ӏай марха кхабар да. ХӀанз укх заман марха кхоабаш хилча, цу сахьте ди дӀадоал, маьркӀажа ламаза ха хьаотт, марха кхоабаш вола сага чӀоагӀа аьттув болаш шийна фес яккха ха я. معنى الغنيمة الباردة яхачун маӀан фуд, йоах Ӏаламнаха? السهلة, атта фес яккхар да из. Атта фес яккхар да из. ХӀана аьлча, ولأن حرارة العطش, из Ӏеха йолча хана, ахкан заман хьога кхоачаш йолаш йола хьогалий хало, لا تنال الصائم فيه, Ӏай марха кхоабаш вола сагага из хало кхачац, йоах. Ӏай марха кхоабача хана атта цу пайданга кхоач. وثبت عن عمر بن الخطاب, воӀах сацад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: الشتاء, Ӏай, Ӏа яхар дий, из غنيمة العابدين, Ӏибадат деш болча наьха фос я из, цар аьттув ба из, дика хӀама цун чухь де аьттув болаш йола ха я из яха маӀан долаш цунах. وأخرج الإمام أحمد عن أبي سعيد الخدري, чӀоагӀа дийцад-кх, رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна. Пайхамаро мишта аьннад: «الشتاء ربيع المؤمن», иман долаш сага бӀаьсти я из, аьннад. ХӀана аьлча бӀаьстана цӀагӀа латташ дола хьайба арадаьле, е шортта яхь хӀама хул цунна. Саг ший балха араваьле, масса йолча оагӀорахьа паргӀато йоагӀа цунга. Из санна бусалба сага йола бӀаьсти, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏа да шоана. ТӀаккха кхы а совдаьккха цӀаькха риваят да цун Ӏотеха: «طال ليله», бийса йӀаьхлу цун, «فقامه», бийсанна ура отт из. Пайхамаро аьннад аьнна цӀаькха риваят чу доагӀа Байхьакъичун. Бийса йӀаьха а йолаш, дуккха хана чухь бийсанна ура латта аьттув ба цун. «وقصر نهاره», ди лоацилга да, «فصامه», дийнахьа марха кхаьба шийна пайда баккха аьттув ба цун. «وإنما كان الشتاء ربيع المؤمن», иман долаш сага бӀаьсти хиннай из, аьнна. Цу рабиӀ яхачоа Ӏаламнаха кхаь бесса маӀан доаккх. Мишта доаккх? РабиӀ яхар бӀаьсти аьнна доаккх. РабиӀ аьлча никъ аьнна доаккх, иман долаш сага никъ ба из аьнна. ربيع المؤمن, иман долаш сага новкъост ва из аьнна доаккх. Иштта, иштта, иштта вайна пайда кхоачаш да-кх из. ХӀана аьлча, لأنه يرتع فيه في بساتين الطاعة, Далла мутӀахьа хилара бешамашкахьа варжаш ва из. Далла мутӀахьа хилара бешамашкахьа, из Далла мутӀахьа хилар, Даьла хьоахаваь мажлисаш хийла уж, ламаза латтар хилда из, Къуръан дешар хилда из, Ӏилма лахар хилда из, цун дукхагӀа цун чу аьттув боландаь, цу тӀаӀата бешамашкахьа варжаш ва из аьнна, иштта мажази маӀан даьккхад цун. ويسرح فيه في ميادين العبادات, Ӏибадата майданашкахьа шийна пайда эцаш, цун чу варжаш аьнна, иштта цунна дола маӀан, иштта ха я из Ӏан ха. وينزه قلبه في بساتين الطاعات, Далла мутӀахьа хилара бешамашкахьа ший дог цӀенду иман долаш саго. Цу Ӏан заман Даьлага хьаставаларца, Ӏан заман дукхагӀа Ӏибадат дарца, тоба дарца, дехке валарца ший дог цӀенду цо. فإن المؤمن, иман дола саг, يقدر في الشتاء, Ӏай низ кхоачаш ва из, على صيام نهاره, дийнахьа марха кхабара низ кхоачаш ва из, من غير مشقة شديدة, чӀоагӀа хало йоацаш. Дийнахьа марха кхаба аьттув ба хьа, тхьовра ахкан заман санна, йӀайхача хана санна, хало йоацаш, атта марха кхаба аьттув ба хьа. ولا كلفة تحصل له من جوع ولا عطش. Иштта хало моцалца яле, хьогалца яле, шийна тӀехьа хало йоацаш. وقد أكد الصحابة, пайхамара асхьабаша чӀоагӀдаьд, رضوان الله عليهم على ذلك, цу хӀаман тӀехьа чӀоагӀа лаьтта лаьттаб уж. وكانوا, уж бар, يعتنون بالشتاء, Ӏа хьадоагӀаш хилча, Ӏанца теркам беш бар уж. Ӏа доагӀа аьнна, цун теркам беш бар уж. ويرحبون قدومه, из Ӏа хьадарца, цун моаршал хоатташ, цунга хьежаш гӀадболхаш, хьаьша воагӀаш мо цу Ӏанга хьежаш бар уж. ويفرحون بذلك, цу хӀаманца гӀадухаш бар уж. ويحثون الناس على اغتنامه, цу пайхамара асхьабаша нах сутара бора цар, сенна сутара бора цар? Ӏана Ӏибадат дара, из Ӏа хьадоагӀаш хилча, цу Ӏан хана чухь мукъа волаш йола ха я из, дукхагӀа нах мукъа болаш йола ха я из, наха цунах пайда эца болаш. عن ابن مسعود дийцад, رضي الله عنه, قال, цо аьлар: مرحبا بالشتاء, иштта Ӏа хьоадеш метте Дала маьрша доаладолда хьо Ӏа. تنزل فيه البركة, беркат хьайна чухь доссаш дола Ӏа да-кх хьо. ويطول فيه الليل للقيام, ура латтара бийса йӀаьха хулаш дола Ӏа да-кх хьо. ويقصر فيه النهار للصيام, марха кхабара ди лоаца долаш дола Ӏа да-кх хьо. Яъни иштта цу Ӏибадатаца из беркат дӀа а хетта, иштта аьлар аьнна доагӀа. Иштта Хьасанул Басрийчо, воккха овлияах саг ма хиннавий из, цо аьнна доагӀа: نعم زمان المؤمن, иман долаш сага дика зама я шоана, аьннад цо. МалагӀа я? الشتاء, Ӏан зама, аьннад цо. Иман долаш сага дика зама я шоана, малагӀа зама я? Ӏан зама, аьннад цо. ليله طويل يقومه, бийса йӀаьха я, хьо ура отта йиш йолаш. ونهاره, ди, قصير, лоаца да, يصومه, Ӏа марха кхаба йиш йолаш. Хьо дегӀа кхоачам хилла Ӏа наб бича а, юха хьа а гӀатта, юхе ха а юсаш, бийса Ӏехае, хьога Ӏибадат дайта, хьога дика хӀама хьадайта. وكان أحد الصالحين, солихьин нахах цхьа саг хиннав-кх. إذا جاء الشتاء, Ӏа деча, يقول, оалар цо. Мишта оалаш хиннад цо? يا أهل القرآن, хӀай Къуръан ахӀлой, طال ليلكم, бийса Ӏехай шоана, لقراءتكم, оаш Къуръан дешара бийса Ӏехай шоана. فاقرؤوا, Къуръан дешалаш. وقصر النهار لصيامكم, ди лоацилга да шоана, оаш марха кхабара, فصوموا, марха кхабалаш, оалаш хиннад цо. فإذا لم نصم صيام داود, масала, Дауд пайхамаро кхаьба долаш дола марха кхоабац вай, масала. Дауд пайхамара кхаьба марха малагӀа да? Цхьан дийнахьа марха кхоабаш хиннад, цхьан дийнахьа ца кхоабаш даьсти хиннав. Цхьан дийнахьа марха кхоабаш, иштта ди юкъе марха кхоабаш хиннав из. Масала, из мо кхабар-м лакхагӀа дола дарж да. Иштта ца кхоабе а, масала, أفلا نصوم الاثنين والخميس. Оршот ди, ер ди вай кхаба аьттув болаш ха я Ӏан зама. فإذا لم نصم, нагахьа санна иштта оршот ди, ер вай ца кхоабе, أفلا نصوم الأيام البيض, кӀай денош аьле оал царех, малагӀа да уж? وهي 13 و14 و15 من كل شهر قمري. Бутт хьахиларга хьежжа теркал деш, цу беттах 13-гӀий, 14-гӀий, 15-гӀа дола денош да. Уж кхо ди мукъагӀа вай кхоабаргдолаш лоаца ха я вайна енар. Оршот ди, ери кхаба вӀаштӀехьадоаларе геттара дика дар. Дауд пайхамаро кхаьба марха кхоабе геттара дика да. Даьла къахетамца Ражаб бутт, ШаӀбан бутт Ӏан чу хьачубоагӀаш ба вай, цу хана марха кхабар вай совдолар, из Дала вайх беш бола къахетам ба. عباد الله، فرصة ذهبية. Аьттув ба-кх. МалагӀа аьттув ба из? Дошо беса бола аьттув ба. МалагӀа? للمشتغل الذي يبتغي الأجر من الله رب العالمين والغنيمة الباردة له. Сага дошо беса аьттув ба-кх, Даьлагара йоал езаш волча сага. Атта шийна фес кхачар, пайда кхачар дезаш волча сага. ولمن عليه قضاء. Декхаш шийх марха доаллаш вола саг. Декхаш шийх хӀама доаллаш вола сага чӀоагӀа аьттув ба-кх, дошо беса аьттув ба-кх Ӏан зама. أو من عليه كفارة, е кафарат тӀехьа дале, цунна доаллаш кафарат дале, масала. فليغتنموا جميعا هذه الغنيمة الباردة. Иштта аьттув болаш, атта йолаш йола, шийла хала доацаш йолча хана чухь марха кхаьба, ший кафарат дӀадаккха деза, кафарат даьккха, нагахьа санна ха теркалъеш, белха хӀаман мукъа хиларга хьежжа, ший декхаш ламаз дале, кхыдола Ӏамал ше хьаяра аьттув ба Ӏан заман, малагӀа аьттув ба из? Дошо беса аьттув ба из. وأما قيام الليل الشتاء, бийсанна ура латтар, فلطوله, из яха йоландаь да, ففيه, цунгахьа, قد تأخذ النفس حظها من النوم. Бийса яха хилча, бийсанна Ӏо а виже, цу бийсах дакъа хьаэц Ӏа хьайна. ثم تقوم, тӀаккха хьагӀотт хьо, بعد ذلك إلى الصلاة, тӀаккха наб яьчул тӀехьагӀа юха гӀатта ламаза отта ха я хьога. Ахкан заман-м марха дехка, дӀатовса, хьагӀотта, валлахӀи, ха йоацаш чӀоагӀа лоаца ха хул вай. فيقرأ المصلي ورده. Иштта хьагӀатте ламаз ду Ӏа, цул тӀехьагӀа хьай вирд дола хӀама, масала, вирд яхар фу яхилга да, саго тӀаийца доаккхаш дола вирд да из. Вай доаккхаш дола, масала, из ламаза тӀехьа вирд дац вай яхар, кхыдола беса вирд тӀаийца да, масала, саго. Е хӀара бийсанна Ясин дешаргда аз, е Табарак дешаргда аз, е 100 КъулхӀу аргда аз, е суннат ламазаш дергда аз, аьнна, е Къуръан дешаргда аз, аьнна, ше тӀаийца долаш дола из вирд, из чакхдаккхара аьттув ба Ӏан заман. ХӀана? Ӏан заман дукха дика хӀама хьаде бийса яхагӀа я. وقد أخذت نفسه حظها المحتاجة إليه من النوم, хьашт долаш дола дакъа набарах хьаэц цо, مع إدراك ورده, из ший вирд даккха, из дика хӀама хьаде, цунах дӀа а кхувса аьттув боал цо, فيكمل له مصلحة دينه وراحة بدنه. Дингахьа долаш дола маслахьате шийна эшаш дола хӀама хьаэц цо, ший дегӀага салаӀийта, цу дегӀа дезаш дола дакъа хьаэцалуш йола ха я Ӏан зама. وقد جاء عن الحسن البصري رحمه الله تعالى, Дала къахетам болба Хьасанул Басри яхача овлияах. Цо йоах: «نعم ندمان المؤمن الشتاء». Иман дилла сага дехке валар, ше леладаьча хӀамах дехке а ваьнна, тобанга из валар, дикача хӀаманга из валар, из дехке валар, дика ха я, малагӀа ха? Ӏан ха, аьннад. Ӏан заман чухь мукъа ва из, ше леладаь дола хӀаман уйла а яь, Везан Даьла, гешт делахь сона, къинтӀера валалахь со, аьнна, Даьлагара гешт дар деха дехке вала дика зама я из. «إن الشتاء أمره», цу Ӏан болх, «عجيب», тамашийна ба, «لمن تذوق فيه طعم العبادة», Ӏибадата чам Ӏайша вола сага, Ӏибадата чам хайна волаш вола сага Ӏан болх тамашийна ба. وقد ذكر الله تعالى, лакха волча Дала хьоахадаьд, من أوصاف أهل الجنة, ялсмале бахача наьха куц хьоахаду Дала Къуръан тӀа. Дала мишта йоах: «أنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Ал-хужуӀ яхар ан-навм да. Уж ялсмале баха нах хьоахабу Дала Къуръан тӀа. Мишта хьоахабу? КӀезига наб еш нах бар уж яхаш. Бийсан еш йола наб кӀезига йолаш бар уж яхаш. ТӀаккха валлахӀи бийсан ца а гӀетташ, из оамал дӀа а яьккха хила йиш яц бусалба саг. Бусалба саг бийсан гӀетта а гӀетташ, Ӏибадатага, Ӏийкъе, ламаза, Къуръан дешара, дика хӀама дара бийсах дакъа лоацаш хила веза. ХӀана? Хьахьехаду бийсан, ялсмале баха наьха куц хьехаду, мишта хьехаду, бийсан кӀезига наб йолаш бар уж яхаш. وقد ورد, денад, أن معاذ بن جبل воӀ, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. МуӀаз вайна хеза ва-кх, пайхамара дукха веза асхьаб ва из, пайхамаро цхьан дийнахьа МуӀаза кулг хьалаьца: «Аз Даьлах дув буъ хьона, МуӀаз, хьо дукха веза сона», — аьлар цунга, йоах. ТӀаккха пайхамаро валлахӀи дувца буаш да аьлча, цул доккхагӀа дола даржанга мишта кхоачаргва из. Цига МуӀаз вийлха-вийлха: «Аз Даьлах дув буъ хьона, се да волаш мел долаш дола хӀамал, сай даьна-наьнал хьо дукха веза сона», — аьлар цо. Иштта пайхамара дукха веза асхьаб ва из. Из асхьаб бака вийлхар из, йоах. عند مشهد الاحتضار. Ихтизар фуд? Валар халонаш енача хана, валар гаргаденача хана вийлхар из, йоах. فقيل له, цунга аьлар: أتجزع من الموت؟ Валарах сабар дохаде воалл хьо? وتبكي, велха воалл хьо, аьнна, йихера цхьанне хаьттар цунга, йоах. والله, аьлар цо, аз Даьлах дув ма буъ хьона, ما أبكي, велхац, جزعا من الموت, валарах сабар деха велхаш ма вац хьона со, аьлар цо. ولا حرصا على دنياكم, шо чудусаш дола цу дунен сутара волаш, цу дунен чу Ӏе безам болаш велхаш ма вац, аьлар цо. Амма бакъда, ولكني أبكي, велх ше, аьлар цо, على ظمأ الهواجر وقيام ليل الشتاء. Со велхар фуд хой хьона, аьлар цо. Малх хьалнийсабенна, малх бохьабеннача хана, бага марха долаш саго Ӏовшаш хало я. Из цу хана йолаш йола хало, из марха кхоабаш кхы сай Ӏовша йиш хургйоацандаь велх со, аьлар цо. Ӏан заман бийса яьха я, цу Ӏан заман бийсан ура латташ Ӏибадата ха яккха сай йиш ца хиларах, цох къастарах велх хьона со, аьлар. ليس هذا بغريب, Ӏаламнаха йоах, цо из алар вай тамаш езаш, цхьа иштта ма тамаш де болх ба-кх из алар аьнна хетало. ХӀана? Из белгалдоаккх Ӏаламнаха. فإن للعبادة, Ӏибадатана, لذة, марзо, йоах. Марзо я. Ӏибадат дий, цун марзо я. من فقدها, цу Ӏибадатан марзо дӀаяьнна саг, فهو محروم, дикача хӀаман, Дала шийна луча хӀаман, из хӀама юхатеха ва из, дика хӀама шийна хьарам даь саг хул из. Ӏибадатангахьа марзо йолаш хила веза, ламазагахьа а, мархагахьа а, Даьла хьоахавергахьа а. قال عبد الله بن وهب, воӀо йоах: كل ملذوذ, хӀара марзо, إنما له لذة واحدة, хӀара марзочун цхьа марзо я шоана. Из марзо оаш хьаэцача хана хьакхоач, кхы яц марзо. إلا لعبادة, Ӏибадат мел доацачун. Ӏибадатан, فإن لها, цунна, ثلاث لذات, кхо марзо я шоана, аьлар цо. إذا كنت فيها, цу Ӏибадатагахьа хьо волча хана, цу Ӏибадатагахьа хьо волча хана, Даьла везар марзо йоагӀа хьога. Тахан вай Даьла хьоахабеш бола нах, хӀанз а Даьла къахетамца ба, тхьовра дӀабаха нах, зикара латташ бола нах, вай Ӏаламнах Къуръан дешача хана, тафсир дешача хана, из марзо хьаэтталуш белхаш бар уж. Цу Ӏибадатагахьа латтача хана я хьона цун марзо, йоах. ШоллагӀа йола марзо малагӀа я? وإذا تذكرتها. Из цу хана хинна марзо хьона юха дагайехача, цу хана юха йоагӀа хьона из марзо, йоах. Тахан вай уж дика нах хьоахабеш, цар хинна дола хьалаш хьоахадеш, тахан наха тӀа асар доаллаш я, иштта цу Даьла хьоахавар дале а, е хьехам бар дале а, е Къуръан дешар дале а. КхоалагӀа яр: وإذا أعطيت ثوابها, цунна Дала маьл хьабелча, кхоалагӀа йола марзо цига эскае хьона, йоах цо. Хьал из марзо, Даьла везара марзо шийгахьа йоландаь, ше леладаьча дикача хӀаман, цу Ӏибадата марзо шийга йоландаь, аьннад из МуӀазо. Се цу дикача хӀамах къастарах велхаш ва ше, дуне бахьанца велхаш вац ше. إنما الأيام, денош, مراحل, иштта, يقطعها المسلم مرحلة مرحلة, иштта доазонаш да хьона денош. Цхьан доазон тӀехьа цхьаькха доазон тӀа волаш, хӀара ди дӀа масса долча хана доазо да хьона хьо тӀехьа волаш. وأفضل الناس, нахах везагӀа вар малагӀа ва? من أخذ من كل مرحلة زادا للآخرة, хӀара цу мархьалатагахьа ше кхаьчача, шийна кхоана доагӀаргдолча къематден кхача хьаийбе вӀаштӀехьадаьннар, из ва хьона наха юкъе везагӀа вар, йоах. Мархий бутт боагӀача хана мархий бетта хьайна дакъа хьаэца вӀаштӀехьадаьнна дале, Къуръан дешарца, ламаз дарца, маьждиге варца, сагӀа даларца. ХӀанз вай дийцар Ӏадар, Ӏа хьадоагӀаш хилча, вайна юкъе везагӀа вар ва-кх цу Ӏан чухь, цу хана чухь, ха йоаца а еш, мукъа волаш йола ха я из, балхах мукъа ва, дукхагӀа йолаш йола хьалагахьа мукъа ва хьо, цудухьа уж ханаш дӀа а ца ухийташ, вай пайда эца вӀаштӀехьадоале, тӀаккха Даллагара дезагӀа дараш хургда вай. Дала из пайда эца товфикъ лолда вайна. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الرحيم الرحمن، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسوله إلى الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الكرام وعلى من تبعهم بإحسان. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فاتقوا الله, Даьлах кхера, عباد الله, Даьла лаьш, حق تقاته, цу Даьлах кхера хьакъ доллаш беса. واسألوه, цу Даьлагара деха, دوام الصحة, могаш хилар, даим хилар, وتمام العافية, Ӏафият дизза хилар, дегӀагахьа хьо маьрша хилар, могаш хилар. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يدعو ربه عز وجل, Даьлага кхайкаш дуӀа деш вар из, كل غداة, хӀара Ӏуйранна, قائلا, ше яха а яхаш: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت, яха. Из дуӀа дора цо хӀара Ӏуйранна. Везан Даьла, дегӀагахьа моаршо ялахь, могашале ялахь, бӀаргагахьа, лергагахьа, Везан Даьла, из моаршо ялахь, могашале ялахь, хьо мара кхы Даьла вац-кх яхаш, иштта Даьлага дуӀа деш вар из хӀара Ӏуйранна, аьнна, хьадена Элчан хьадис да. فصحة الأبدان, дегӀамаш могаш хилар, وعافيتها, цу дегӀангахьа моаршо хилар, من النعم التي, цу ниӀматех да-кх, من الله تعالى علينا بها, Дала вайна тӀехьа деча дикех дика да из. وأوجب الحفاظ عليها, из лорадар вайна тӀехьа важиб деча хӀамах да из. وذلك, из мишта хургда аьлча, باتخاذ أساليب الوقاية, лоралургвола бахьанаш Ӏа хьаэцарца, цу бахьанашца хьо лораваларца. ومن أهم أساليب الوقاية, лоралуш долча бахьанех ахӀам долаш, тӀехьа лерхӀамех дола бахьан малагӀа да? النظافة, цӀена хилар да, саг цӀена хилар. ДегӀагахьа, барзкъангахьа, масса йолча оагӀорахьа цӀенвала вай лорадеш долча бахьанех бахьан да, керте латтача бахьанех. عباد الله, إن الإنسان, адам, إذا أصابه شيء من الأمراض, лазарах хӀама цох хьокхаделча, цунга кхаьчача, فعليه, цунна тӀехьа, أن يتجنب مخالطة الآخرين, кхы болаш болча нахах гаьнавала веза из, кхыбола нах лорабе беза цо. Ше ца могаш хиннавар аьнна, кхыча наха бала боацаш хила йиш яц из, ше лораваларах тара нах а лорабе беза цо. حفاظا على صحتهم, цар могашале лораяра духьа. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: لا يردن ممرض على مصح. Ца могаш хинна волаш вола саг могаш волча наха тӀа ма ухалва из. Вайцига дӀакхайкаду вай вӀашагӀкхийтача метте, боккъала ца могаш вола саг цӀагӀа Ӏелаш, лазар долаш вола саг наха лазар шийгара дӀадаргдолаш, наха юкъе ма веллаш, лорабелаш нах яхаш, вайцига зерате а, михийна кхайкадеш латт из. فكل مصل يشعر بإعراض حرارة في جسمه. Ший дегӀагахь йӀовхал гучайоалаш вола саг, йоах лораш, арахьа, Макка а йоах, Мадинате а йоах, масса бола бусалба нахаца, нах бахача а йоах. أو نزلة برد أو سعال أو عطاس, е кхайкавеш, Ӏаршингаш долаш, шийлал тӀаухаш, يجب عليه أن يصلي في بيته, ший цӀагӀа лоравалар, цӀагӀа вагӀар дукхагӀа, ший ламаз цӀагӀа дар. Иштта болх ба тахан замана цу лазарца адамна гучабаьннар. عباد الله، واعلموا, вайна ха деза, أن اتباع النصائح الطبية, лорий хьехаман вай тӀехьадерзар, лораша яхачунца вай лоралуш хилар, цу хӀамано يعزز أسباب الوقاية الصحية, адам лорадаргахьа, адам лазар ца кхетаргахьа лорадеш долча бахьанех бахьанаш да уж. Иштта вай тхьовра хьоахадаьдар, вайна бусалба наха керте долаш, вай лораде дезаш долча бахьанех бахьан малагӀа да? Вай Даьлага хьоастадалар, вай тоба дар, вай сагӀийна хӀама далар, вай дуӀа дар, вай тобанца, дуӀанца масса долаш долча воча хӀамах Дала гаьна доахаргда вай. Цудухьа вай вӀаший тхьовра аьннача беса, вайга боагӀаш бола бала мишта боагӀа? Вай къа дича боагӀа. Амма бакъда дӀабоалаш бола бала сенца дӀабоалаш ба? Вай тоба дарца боал. Тахан хьайоагӀаш йола, дукхагӀа балхан вай мукъа долаш йола Ӏан зама тхьовра хьоахам яьй вай. ДукхагӀа Даьлага хьоастаденна долаш, тоба деш долаш, вӀаший мегаш долаш вай долхе, Дала из бала дӀаайбергба. Дала вайна тӀера а, вайна юхе мел бахача бусалба наха тӀера а, вай лоалахошта тӀера а, масса болча Элчан уммата тӀера из бала дӀаайбеш, из цу балах хьалхадоахалда вай Дала. Дала из бала вайга меттале цхьаккха саг боагӀаргбоацаш, цу балах Дала масса долаш дола хӀама цӀендолда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.